Fakta terkubur, cuma lihat orang nguap, kamu langsung ikutan juga. Kenapa ya? Ini disebut contagious yawning. Nguap yang menular, bukan kebetulan. Otak kita punya mirror neuron, yang bikin kita otomatis meniru orang lain. Ketika melihat orang lain nguap, tubuh kita terinfeksi rasa lelah mereka. Secara nggak sadar, kita ikut nguap sebagai bentuk empati halus. Nguap juga ternyata meningkatkan aliran darah ke otak, bikin lebih fokus dan segar. Lebih seru lagi, fenomena nguap menular ini paling kuat sama teman dekat atau keluarga. Kalau lihat orang asing nguap, kemungkinan kita ikutan jauh lebih kecil. Jadi, fenomena sederhana ini gabungan biologi, psikologi, dan sosial sekaligus. Fakta kecil tapi bikin kita mikir kan?